Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчи 47-мӗш ача садне ҫӳрекен аслӑ ушкӑнри ачасем ят пӗлмелле вӑйӑна выляма юратаҫҫӗ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑватта, пиллӗк, эсӗ тух! Упа Эмиль пулать. Упан куҫне хупатпӑр. Ят пӗлмелле. Сасӑ тӑрӑх палласа ӳстернӗ ачасене. Упа, упа, утаман, тӑван урапа утаман. Питӗ хытӑ мӗкӗрет, пурне те чӗтрентерет. Упа, упа, утаман, мӗкӗрмест парасан, пире тытма пултарсан, сасӑ тӑрӑх палласан. Упа, тыт! У-у-у, Осип. Упа, упа, утаман, тӑват урапа утаман, пире хытӑ мӗкӗрет, пурне те чӗтрентерет. Упа, упа, утаман, мӗкӗрмест парассан, пире тытма пултарсан, сасӑ тӑрӑх палласан. Упа, тыт! Савел, савел! У-у-у, Платон. Маттур, ачасем, питӗ лайӑх вылярӑмӑр. Ку вӑййа малалла урамра вылятпӑр.